Егьа аамҭа царгьы, марттәи ажәылара Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны хашҭра ақәӡам. Усҟан аԥсадгьыл ахақәиҭтәразы еибашьуаз ирдыруан рызегьы рыԥсы ҭаны рышьҭахьҟа ишызхнымҳәуаз. Убри азы акәын идырны аԥсра изаԥылоз. Усҟан 1993 шықәса рзы Аҟәа ахақәиҭтәразы иазыҟарҵоз архәҭа ҷыдақәа Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳала афронт ацәаҳәа иахысны Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагеит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы. Аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамра иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит, иҭахеит имаҷымкәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ҳаибашьцәа ирымаз адоуҳатә мчы иалнаршеит аҵыхәтәанынӡа анеира, аиааирагьы аагара. Аиааира убри аҽны иамоузаргьы, убри иҽазыҟаҵаран иара аиааира ду азы, убас сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа иҭахаз баша имҭахаӡеит, ахақәиҭра аиааира азыҳәан ауп изхаҭаха. Иахьа аиааира ду аҟынӡа изымнеиз, уахь иҟоу иалхымзаат, аԥсаҳак рыҟазар убри рбап ҳәа сгәы иаанагоит, русқәа шбжьамсыз, ииз аҿар убри рхамышҭкәа ԥхьаҟа ацара. Усҟантәи аамҭазы анацәа иааныркылоз ароль ҳаракын, зҵеицәа зыцәҭахаз ргәы амца акын, аха гәкажьра ҟамҵакәа ҳаҷкәынцәа ԥхьаҟа ирыхон. Егьа аамҭа царгьы уи ахәра ӷьашьа аиуӡом, рҳәоит анацәа. Иԥсит ҳәа ажәакоуп иҟоу, аха ҳаӷоу дақәымшәааит ан лгәы. 33 шықәса ҵуеит, аха сықәрылагьы сагьыхәҷым, аха саргьы сшықәу, дара ҳаӷацәа убас иқәлааит, аамҭа шухоумго ҳаԥсы ҭоуп ауп. Ҳаҷкәынцәа рус наагӡоит ҳаихынӡаҳалшоз, аиаша ҳашьҭоуп, аиаша ҳазықәԥоит, аԥсуа жәлар иҟоу зегьы убас иазықәԥо аус Аԥсны иазыруа, Аԥсны мыӡәо ҟалааит, аха ари ахьанҭара ду ҳамԥсыцт, ҳаԥсы ҭоуп акәымзар, исызбаҳәом. Аӡәы инаганы республикански аԥхьа иҭарыжьын, тракторла ижны иҭыргеит, убра обознали, ирдырит саҳәшьаԥа ҷкәын, Џьопуа ҷкәыни, Аҭарнава Чхеиӡе, Чачхалиагьы зегьы убра иҭыганы, известковый аӡы ихылашьыз илхны, иаб дахшыз лыхны днаганы дысшьит. Иахьазы зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхаларц, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгылан иргәаладыршәарц азы Ахьӡ-аԥша апарк ахь иааит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аҵеицәа ранацәа, атәыла анапхгара, адепутатцәа, аруаа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз, зтәыла хәыҷшьала изкәабаз. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак исыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Аԥсны иазынзыжьыз ауас, сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз. Марттәи ажәылара маншәаламхазаргьы, иахьа егьа илахьеиқәҵаратә мшызаргьы, ҳарԥарцәа иаадырԥшыз агәымшәара иамшуп ҳәа азаҳаԥхьаӡар ауеит. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акамыршәра, еиҵагылоуп абиԥарақәа афырхаҵара рылааӡара. 33 шықәса раԥхьа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәеибакреи ргәымшәареи иабзоураны аиааира аагара алыршахеит, иҳәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Иахьа егьа лахьеиқәҵаратә мшызаргьы, иахьа иазгәаҳҭар ҟалоит ҳарԥарцәа иаадырԥшыз афырхаҵара амш. Арҭ амшқәа рзы амарттәи ажәылара, ижәдыруеит, иаҳа амҽхак нарҭбааны иҟаз жәыларан, ақәҿиара ахьимоуз, аха ас еиԥш иҟоу ажәыларақәа аԥеиԥштәи аиааирақәа азаазгоз акәын. Ибзиаӡаны иаҳгәалаҳаршәоит ҳазегьы аҷкәынцәа иҭахаз, рашьцәа ирывагылаз, зыԥсы еиқәхаз, иаадырԥшыз афырхаҵара, уигьы ԥышәаран, ас еиԥш аԥышәара ыҟамкәа аиааирақәагьы аԥеиԥш рымам. Ианакәзаалакгьы иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам афырхацәа, ибзианы иаҳгәалаҳаршәоит марттәи ажәылара аамышьҭахь Гәдоуҭа аизара ду имҩаԥысуаз анацәа ргәы камыжькәа, аҷкәынцәа иҭахазаргьы аҩны иҭахит, ԥхьаҟа аиааира амҩа ҳақәзароуп ҳәа убысҟан иаадырԥшыз аҟәыӷара иабзоураны аԥеиԥш бзиагьы ҳажәлар ироут. Иуадаҩуп 33 шықәса рышьҭахь урҭ ашықәсқәа разыхынҳәра. Имаҷҩым аветеранцәа ргәалашәарақәа ҳацәыҩшара мап ацәызкыз, уи ҳара ҳхьаа ауп ҳәагьы ҳазҳәаз. Аха рыбла ихубаалоз акакәын: агәхьаагареи ахьааи. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.